Thwgwi samung kaham, nok thwgwi susason. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Tong kwchang nok burum, chubachu burum burum. Tong kwchang nok burum, chubachu burum burum. Haste hapang niya, ragdi kuthum kwrwng. 6905. O nomboro kwrwnglaidi tei kok salaidi. Hi hoi himbaidi chini kiching song. Hi hoi himbaidi mare kiching song. Sabaidi khani kok, ta tongdi ungklo ungklo. Sabaidi khani kok, ta tongdi ungklo ungklo. Khapangni bodol seba, tungsidi lama kolok. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Kami o, toli o, hakhor bai moyal rogo. MLA, montri bai, hasteni MP rok bai. Meeting o achuk laiwi, chaplaidi hamkraini kok. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Twi manthok hukbao, twi gola nok brum brumo. Twi manthok hukbao, twi gola nok brum brumo. Sakhamni manthok mungno, tunjaknai nok brum brumno. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Rikjak kha, abono twi kisa srai srai khe sadi. Puila no hambai chini wngkha channel ni newsman rokno. Tamni hwnkha khe ang tini rwmani main karon hwnkha khe, phainai 4 tarik 12 ta ni jorao Rok Satabarsi Bhavan ni bwskango Press Club ni ganao Republican Party bai songchajak, tai TIPC bai jak chini kaisa panda khlaijakha. O jagao National President Das Athai phai, bo Social Justice Minister, Empowerment of India ni bo Minister, bo phai kok sapainai. Tai chini Tripura ni chini borok dopha suidano samung tangwi tongo. Thangnai 14/6/2022 o Chief Secretary no 30,000 nok rwdi hwnwi nai Chief Secretary no chithi swimani tongo. Kintu inquiry bo paikha. Tabuk Chief Secretary o nok rokno dakri dakri khlai rwnani bagwi nai chwng koyo, tai bo phai khe bo Chief Secretary bai kok salai paijak nok rokni bagwi. Wngkha ta. Hwnkhe tei kaisa wngkha hai se, chwng thangnai 19 tarikh o national level ni Ramdas Athawale ji ni tai Constitution of India ni hall nogo chwng meeting khlai bukha. Chwng o meeting khlai phuru 19 tarikh o chwng aro Tripura ni twi nai kok salaikha. Tai chwng Tripura o chini election no chwng contest khlainai hwnwi nai chwng salaikha. Hwnkhe chwng already tak prostut wng tongkha, baksa baksa wngkha select wngwi bo wngwi tongkha. Haiphano chwng tabuk saklai kho, borok phai saklai phai ta. Kaisa kok hai se, o 19 tarikh o ang agi o chini ATTF chukti, TNV chukti, tai kwbangma chikon chikon bodol twi chukti khlaimani o songothon wng twi nai ang bono 5371 jonani pikari, tai 5371 jonani nok ni bagwi nai dorkhasto rwmani bo already rogwi rwkha. Hwnkhe tei bad baki hwnkhe ADC o police force, ADC o police force, oboni bagwi ang representative rwkha, introduction of the more power through more power, aboni bagwi rwkha. Hwnkhe introduction of inner line permit tai Tripura land, aborok twi ang representative rwkha. Hwnkhe bo Obono chini Tripura hani borokno koina muchungo. Chini TUIRPC, RPI, tai Tripura hani jeto chini beneficiary tongnai rokno. Jehetu bo phainai Chief Minister kok salainai, bo phai Chief Secretary salainai, chini Ramdas Athawale, bo le 30,000 rwdi sikya. Borok bai malainai, dori nokni beparo election swkang, wngkha di hwnwi nai, bo salainai. Aboni bagwi no ang Tripura hani jara beneficiary tongnai rokno, tamo rubber, tamo piggery, tamo fishery, tamo nok, bebak je chini inquiry paijak, tei joma rwjak, borokno chini meeting o phainai, khwna phaina bagwi nai, chwng ang koijao. Acha, hasteni lukurok teibo kaisa kok piri tongo. Je nokni TUIRPC ni khoroknwi adong, nwng khoroksa borom gwnang Ananta Debbarma tei khoroksa Sir Daniel Debbarma. Bo khe BJP o thangkha, nwng khe kaisa RPI party o join khaikha. Amo twi lukurok saka, amo twi lukurokno kisa clear khe sadi. Tamoni bagwi norok, mane, difference alada alada party thangna nangkha. Oh. Abo to chwng chini already TUIRPC ni jokhon meeting, central meeting phuru, chwng pass khlaijak. Chwng simi ya, chini cadre rok baksa Motha o tongo, baksa IPFT tongo, baksa ba BJP tongo, baksa ba Motha o tongo. Chwng je hamjaknai obo je khlai tong hwnwi nai, chwng salaikha ta. Meeting o. Meeting o salaikha, minus o pass wngjak. Hwnkhe aboni bagwi no Daniel bo BJP thangkha khe hamjak khna, borok hamjak khna, rimana no hwnkha na. Ang bo thangkha. Ang hwnkhe ba already no chini 40 ta dabi no se RPI ni president ang gosi nakha, ang nongno khlai rwnai, sanwi rwnai hwnwi nakha, hwnkhe ba ang aro thangkha tako. RPI ni protinidhi rokno, Rabindra Shatabarshi rokno 12 ta ni bisingo phainai. Chini o bini boktitano ADC direct fund rwnani beparo, international inner line ni beparo, tei foreigner issue ni beparo, tei more power ni beparo bo kok sapainai, Tipraland ni bising kok sapainai. Suda bo simiya, prai 44 ta dabi je chini TUIRPC ni dabi tongmani, TUIRPC ni dabi bo beng mani nakha. Acha, norok to tabuk koita, 60 ta ason tongo ba? 60 ta, 60 ta jaga de norok bachanai na kaisa chugui teibo alliance wngnai, abo hai kok rok de sokphaikha tong sura. A jaga o omo haino decision wngkha. Chwng thangnai Manipur o bo wngkha nakha, aro bo chini kok bachalaikha. Tak Tripura o chwng bachana hwnwi decision laikha. Already Nadda ji bai tei Home Minister bai borok kok salaikha. Kok salainai Tripura o. Already seat rok twinai chwng satta seat sankha. Satta. Satta. Satta ni bisingo Satta ni bisingo. Chwng satta ni bisingo chwng sankha. Tai borok kisa rwnani bagwi soikha. Aboni bisingo abo chwng tabuk sanani thik ya, abo bisingni kok. Bo bo kendro bachanai amo twi kisa Chwng abo twinai chwng sankha. Yang Sammonu sankha, Gulakari sankha, Takajala sankha, hwnkha hwnkhe Ramchandra Ghat sankha, Sammonu sankha, tai Omorpur sankha, omo hai khe chwng satta sankha. Aboni bisingo kisa rwna tongo hwnwi gosi laikha. Chwng alliance o thangnai, Delhi bo jani alliance ba. Tabuk omo se Alliance o thangnai? Alliance o thangnai. BJP bai? BJP bai alliance o chwng tongmani ba. Hwnkha hwnkhe aboni bagwi tak bwskango chwng BJP party rokno tai kendro sorkar rokno chwng aboni koinw chwngo. Motha rok tamo san, jehetu Motha rok borok sankha, chini Ramdas Athawale le Greater Tipraland bo gosio, Tipraland bo gosio, foreigner issue bo gosio. Chwng bo phaiphuru bo chwng bo bai bo salainai, chwng onyono party rok bai kok salainai tei. Aboni bagwi no chwng bwskango bachana bai chwng prostut wngkha. Acha, norok je sago, je BJP bai alliance wngnai, central government ni nokni je RPI party ni to je tongmani Ramdas Athawale bo to kaisa BJP ni wngwi se na? BJP ni da? Bo wngkha Republic Party ni. Onyono party rok bai kok salainai tei. Aboni bagwi no chwng bwskango bachana bai chwng prostut wngkha. Acha, norok je sago, je BJP bai alliance wngnai, central government ni nokni je RPI party ni to je tongmani Ramdas Athawale bo to kaisa BJP ni wngwi se na? BJP ni da? Bo wngkha Republic Party ni wngo. Bo Republican Party of India ni National President. Delhi o chwng alliance tongo ta. Bo alliance tongo BJP bai. Haiphano Tripura o chwng alliance no wngnai. Haiphano chwng jehetu Delhi o alliance ba chwng bo bai kok salainai. Jodi Baswk jora tei confidence tong nokni Tripura haste satta seat o jitinani bagwi eba kwplai wngna bagwi? Chwng satta to borok sankha satta to rwglak. Haiphano je sanmani chwng je rwmani abo chwng kaham phano sio chwng bachai pass wngo. Tamni hwnkha hwnkhe chini field motamoti ta habwi tongo chwng sio. Norok je bachani jaga o jaga BJP ni candidate kebo bacha glak hai da? Norok jodi alliance wngkha hwnkhe. Bacha glak, alliance wngkha tei bachaya. Motha bai alliance wngkha Motha bo bachaya ta kok. Abono chwng koyo ta. Acha tabuk ta ADC kokchap nogo tabuk police bill no twi pass wngkha, abono twi lukurokno, hasteni lukurokno tamo sana muchuk? O, chwng ADC ni chap nok rokno Kokchap. ADC ni sason prosason chwng belai kheno hambai. Tamni hwnkha khe obo to chini ATTM ni chukti, tei chini chukti o tongo. Already Home Minister no chini Ramdas Athawale ji o police bill no twinai uansukna bagwi, examine khlaina bagwi already swi khibka. Tabuk chithi rok manano. Hingke borok bo dagi dagi khlainai pass khlai rohorwi borok jodi recruitment khlaikhe belai chao ta. Chwng borokno belai khe hambai. Chwng abo simi ya, introduction of Inner Line Permit, ADC delimitation, abo twi bo borok uansukna nango. ADC police ni je bill pass wngmani twi to ADC hapang to je kokchap nogo pass wngkha, tabo state government hoite no tamo koina muchuk eba borok to phan rok twinai kwbangma oro processing tongo eba process tongo abo rok no twinai. ADC ko police no twinai already ano borok swikha, borok TTADC no swikha. Goto 4/11/2022 o swio. Introduction and separate police force of TTADC regarding ano chithi rwmani ang twinai norok no implement khaidi hinwi chini minus rok no hajak ba. Tabuk borok jodi pass khlainai, bill pass khlainai, tabuk pass tongkha. Dakti rohorthung, rohorwi nai Tripura government rohorthung, borok Tripura government Delhi rohornai. Chwng to already Home Minister sak saka. Borok gosijak. Hingke direct funding ni bepar o Ramdas tamo sengkhumu finance minister. Bo bai bo salaikha chini president. Abo borok uansugwi tongmani sao. Hingke abo no election ni bwskango chini direct funding ni bepar o chwng jol kotorma nagugwi tongo, kok salai tongo ta. কাকা কাকি জেঠা জেঠি ভাবছো কি বেশ, ভাতা পাবে যোগ্যরা ভাবনার দিন শেষ। আসছে এখন ঘরে ঘরে, আসছে এখন ঘরে ঘরে সরকার প্রশাসন, সবার দাবি হবে পূরণ, হবে প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন।